Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. International Human Rights Day lapen Departmental Seminar on Human Rights ketalon pon. EKSU Department of Political Science penta International Human Rights Day lapen Department Seminar on Human Rights peman pon. Matijong niphai 10 arni adap porphai 11 ra achitim apor Eastern Karbi Anglong College Sarihojan along International Human Rights Day lapen Departmental Seminar on Human Rights amei pedopon. Alohi atum arideng pen banghini students atum aphan meritorious anong-e lapen EKSU lokimo tame pajirpon. Bangso International Human Rights Day ketalon pon mei charipon along Prasanto Gogoi, Department of Political Science, Ramesh Kathar ahin pen mei athepi jaipon lapen alohi pachiniponthu. Labangso International Human Rights Day ketalon pon amei along chopha alohi Susanto Roy, journalist, Monmi Saikia, EKSU Principal Anil Chandra Das, Professor Bebobrata Bora lapen EKSU staff atum chetongdunsi alohi atum pen ardi doklong pen human rights aputhak penang an alam than pajirmi ponsi mesen pen mei pachunpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Kardom, nanglitum media ahin pen neli Karbi Anglong solangdo rat aphan kechengsi Eastern Karbi Anglong College mate neli non thanbom, lo thanbom department, Political Science Department pen pini laso katalon pon International Human Rights Day a convener lo neli Ramesh Kathar, nanglitum puthot kardom nangpeklo. La International Human Rights Day ketalon athe ke son alo, non pirthe along nelitum chinilo rights kedo, penang an convention ta do, rule regulation ta do, voiphit sitame non nelitum chitheklonglo, laso pirthe along amat sitame violation kedopik. Aek mote pon pulote violation dhormo amen pen, mane ke kur pen, mane khei pen kecharbo pen ajok. Pen lake pudam pulote human rights ke kenangsot, lake human rights ke non ke basically lake fundamental rights. Hadak tokla ladak fundamental rights ateng ke, like, there should not be no discriminations on the ground of religion, community, caste, creed, and discrimination against the poverty, right to get employment. These are the rights. But today we organize, sir organized to in front of the student with our seminar to make them awareness. What is human right actually? Without the right, they cannot survive the human life. So we have to live in the life like full of freedom, pride, dignity, and respect. Thank you. Yoga keklem kethek ser pen ajok Miss Priya Teronpi nongme kevan pen karchopon. Matijong niphai 9 arni Duarbagori MAC constituency keparlo Diring PS angkang lakha 2 Giliki arong along kedo Khorsing Teron lapen Rina Terangpi atum asopi Miss Priya Teronpi aphan yoga keklem thek ser pen ajok Rongmongve LAMPS chairman akehai Rajen Ingti ahin pen karchopon. Miss Priya Teronpi arta ningkan 15 kecharli 9 angdeng charlibom pen halapu school along yoga class sitame endunbom pen ajok non apor prekjam prekjam adim along sonsi Jorhat rongsopi along lapen Hojai rongsopi along yoga keklem kachepate kebipon along chepatedunsi yoga keklem kethek ser pen ajok apun achak kechok kangvaipon along pen phongni aphoi first division anong-e gold medal lapen certificate chepalongponlo. Lapen labangso yoga kachepatepon along district level lapen state level angdeng pen non puthot national angdeng kachepateponji aphansi selection longdunlo. Non kevangji Matijong niphai 11 arni Rajasthan state arlo Udaipur adim along yoga kachepatedunji aphan puthot chepatedunthupo pusi birta ripdunlong. Halapu Rajasthan state kachepateponji along Assam state along pen bang 21 abangphu aphan ingvaiponlo. Laso angbong pen Miss Priya Teronpi sitame chepatedunpo pusi chethanpon. Lasi yoga kethek penta isi ale lapen avarsai akeme chepalongpon un lapen yoga pen ajok okpran aphan akeme do. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Kopi pisi kelongdun, labangso tong than tha. Jorhat lo ma he first. Lahelo ho. Lahelo di? Ante ilong abang ke? Hojai lo abang ke certificate ekta, ako gold medal ekta. Gold medal ekta di? Ante non kachepatedunji pen konat adim abang ne? Rajasthan Udaipur along ne. Kalang di. Ante la All Assam pen abang ke ko-an abibhag do? Hadak. Soita bibhag do. Soita bibhag angbong ke kopi pi do ne? Jorhat, Hojai, Sivasagar, Nagaon, Lakhimpur, Guwahati. La-an pen bang ko-an hadak ante chetongdun armu lason kachepatedun? Kachepate abang do-ik o. Ante dak pen keselect, Rajasthan along keselect abang ke 21 jon ve. 21 jon ve di? Chorek lang. Varsai kimi Hidipi along HSLC asatlang ketokdunji atum aphan KSA pen free coaching kangpupon. Hidipi High School along KSA atum pen 10 asatlang atum aphan free coaching opening ceremony kangpupon. Matijong niphai 10 arni adap porphai 11 apor pen lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi along Karbi Lo Charli Asong mate KSA Lumding Road aro atum pen Hidipi Branch Committee atum patirpiponsi moning asengkan 10 angdeng asatlang ketokdunji atum aphan free coaching class opening ceremony kangpupon. Labangso amei along mei charipon mephu KSA Hidipi Branch Thomas Bey lapen chunbang Atur Tokbi pensi mei alamthe thanponlo. Labangso amei mate free coaching class kangpupon mate chophapon alohi sarpo aman pen EM Surjya Rongphar, Health and Family and Art and Culture IC Diphu Sonaram Singnar, VDC Chairman Philip Teron, Social Worker lapen KSA Central Committee Lumding Road Laichan Engleng, bidisar lapen mephu Thomas Rongpi, Longki Ingti, Dihin Rimbang, Bokajan District Committee pen mephu Raju Engleng, chunbang Disoi Teron, Hidipi High School along Headmaster Robert Singnar, SMC dun mephu Sonaram Rongphar atum chetongdunsi alir alon pidun. Kirup inangji, because alanglitum apor kadure pen si kevang pusi neli arjulong, lasi alanglitum aphan si kirup pilo. Si thank you so much. And pini coaching kangpu lake nelitum KSA Lumding Road pen si nelitum ingpulo. Nelitum kangpu lake 3 months aphan ba matric lele ako matric ketokpo ko-an ma kevangji latum aning hang anlo. Ho ki matric kecheng anlo nelitum kethanji ke. Lapen neli abang ke dak si thandunpo, neli methang pen si thandunpo. Anke ako teacher atum dolang, Haising Tisso pu alangli science thanpo, neli maths thanpo, anpen ako kaprek a teacher atum dolang lapu Atur Tokbi alangli ta thanpo, anpen ako Jipsing Taro tang ako lason pu dak dak ako teacher do-olang. Dak teacher atum penang engage ji ladak lapen nelitum kirup inangji lake KSA Central Committee lapen District Committee atum aphan kirup inangji, because alanglitum ani initiative pen lapen nelitum initiative pen jongsi laso i steps enponpe pulotangte pini arni laso coaching angklang kledet tahai ji mene. Lasi alanglitum aphan kirup pilo neli ahin pen. And dak students atum aphan kachimatha ba emethang khei longri aphan chimatha si nelitum laso free coaching abang ke chengpon ikpo lalo. Te laso aputhak chiklo jon ko-an laso aputhak cheng? Nelitum kithik ke lake chiklo jon 3 pulo. Ta chiklo jon 3 pu pelo jongsi latum extra le vang ta fine, lapen nelitum kethanji lake class 10 atum aphan, non candidates atum aphan, mama si ketokji ma latum aphan. Along kaprek pen atum ta vang long? Yes, lake nelitum ke dak ke khei atum aphan si klem, khei longri methang a society aphan si klem apotsi aning hang aling nelitum dak Hidipi non keklem bom, keklem adim lake Hidipi High School along. Same vangji pulotangte kaprek school Saint Thomas do ba Dillai High School do ba Serdihun atum do, anpen Mirjeng atum do. Lasi kaprek school jok le vang tame we are like fully welcome, mama ning hang atum an ke vang longlo. Kechengji ko-an apor pen? Kechengji ke 2:30 pen. Soon after class si chengpo nelitum. Okay. Throk angdeng pre-Christmas Dolamara along mesen pen ketalon pon. Pirthe adang alongtin pre-Christmas ketalon pon asonsi Dolamara along ta Prince of Peace Isaiah 9:6 pu athepi enponsi ketalon asai kedeng pon. Joint Christian Fellowship mate thihek pen JCF Dolamara area atum pen chepatirpi ponsi Duarbagori constituency keparlo Dolamara Cultural Complex along pre-Christmas talon ponlo. Kamson Rongpi JCF ameiphu kechari amei along alohi kapachini lapen mei kepha alamthe chunbang Rison Terang pensi apor enponlo. Jaimek ateng pen adap porphai 11 pen chengponlo. Sai angdeng ateng pen Praise and Worship ke Bethlehem GEL Korlangso Youth Department pensi apor enlo. Lasonsi mass prayer ke Mrs. Rose Lekthepi Siloam Prayer Center pensi dengponlo. Adunthu invited Christmas cheers ke Dolamara Area AG Church lapen Bible reading lapen prayer ke PS Elvin Rongpi, Assistant Secretary JCF ahin pensi apor enponlo. Bangso amei along United Christian Forum atum aphan kachophapon ateng pen Speaker REV Khoyasing Ronghang, UCF Advisor Diphu REV AS Rengma, UCF Advisor lapen Borsing Tisso, UCF Assistant Secretary atum ta chetongdun. Lasonsi Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang lapen ongdung kethe kiding atum sitame chetongdun. Mei along Speaker Khoyasing Rongpi, UCF Advisor ahin pen Dolamara JCF Secretary Rison Terang ahin pen JCF pen puthot UCF along kachepa-okdunji pu ateng pen Speaker REV Khoyasing Ronghang, UCV Advisor ahin pen aron ateng pen dengponlo. Lasi non pen ke Dolamara UCF pusi amen irponpo. Lasonthotsi mei along REV Khoyasing Ronghang, UCV Advisor ahin pen jumesen jumesen Arnam alamthe thanponsi ahin ahin pen kachetongdun ongdung amondoli atum aphan Arnam alam pen ning parungponsi mesen ingsamjin pen pachunpon. Kaziranga pen Risa Ingti, Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Pini aphuthak nangli chethan ni tang. Pini ke pre-Christmas celebration masi wa. Dak nangli Dolamara Christian, Joint Christian Fellowship pen patirpi pon. Dak ongdung amonit pen thekpon longlo. Pen mesen. Dak nangli kevang pen kosonlo sir? Nangli ning vang pen? Ning angsam, ning arong. Christmas nanglelo pu laso aphuthak alam pusi.